Rimchaksoa na·simang sakantikon ia H1SA TV Official YouTube channel-ona. Skang pachangna na·a ia channel-ni video-ko nienga ong·ode na·a subscribe ka·bo. Aro na·a ia video-ko namnike nikenchim like ka·na gualpanabe aro unbaksana nang·ni ripeng skarona na·a share ka·atpabomo. Ia video-ni topic-de ian ong·a aro na·simangba thumbnail picture-o niksoaha. Ia thumbnail picture-o niksoa gitan na·simang ia video-ko nikna gita man·enga. Ia video-ni topic-de uano ong·enga. Ia Sony DSLR camera-ko nangchongmotanigimin palenga. Saoba na·simangoni brena sikenchim ong·ode, na·simang brena gita man·gen. Sony model-de ian 3000 mo, 3000-gipa ong·a model-de. Unigimin talbate ma·sina sikenchimode anga na·simangna ia screen-o contact number-koba on·atengane. Ia camera-ko nosto ong·anigimin aro namjaanigimin palengade ong·ja, indiba nangchongmotanigiminsa, tang·gitip nangchongmotanigiminsa palenga. Unigimin na·simangoni brena sikenchim ong·ode brena gita man·gen. Da·si agangimin gita na·simang ia screen-o sangsatai contact number-ko on·atenga, na·simang talbate name golpona gita man·gen ne. Uan camera baksa man·chapgipa bostu ong·a, battery aro memory card 4 GB. Na·simang tekrapna sikenchim tekrapna gitaba man·aigen ne. Na·simang ia camera-ni video quality-ko nina sikenchim ong·ode, ia video-ni bon·kamachibara na·simangna anga mesokatgen, HD ong·ama ong·jamamo. Haida na·simang HD ong·ja ine chanchinaba donga, indiba uade HD-an ne. Sony camera-an HD-an ong·a, chinga uchian film tariaha, je album tarinako tariaha. Ne, uni ia camera-de HD-an ong·a, na·simang nina sikenchimode da·o niangna gita man·gen. Ne, da·o joljol niangpabo, de, mitela.